Бүгінгі думанға айқын студиядан жаңа жазылып шыққан ән тарту етпек. Шығармаға атау қойылып тілгірмеген, бірақ жүректен шыққан ән жүрекке жетер анық. Құрметті көрермендер, көптен күткен көктемнің басты мейрамы Наурыз мейрамы да келіп жетті. Жаңа жыл құтты болсын. Бәрлеріңізге далада көргендеріңіздей қардың бәрі еріп атыр. Соны қармен бірге біздің көңіліміз кішкене жібіп, махаббатқа бөлене берейік. Махаббаттарыңыз баянды және жауапты болсын. Әнде атауы да айқындалды. Егер туынды көңіліңізден шықса, ғаламтордан тамшылап жаңбыр деп іздесеңіз болады. Оның бәрі кейінірек бітетініз. Өйткені қазір сахнада сымбатты, қуатты, жезтаңдай, ордалық салсерлер өнер көрсетеді. Ғашықсың ба? Сұрақтың жауабын бірге табайық. Yeah. 2012. Hello, right here. Can you hear me? We're back, yeah, yeah, let's party! You're not on my, girls ain't on my, yeah. Better not be caught out in I, ooh. 아침마다 민사가 온다는 밤, yeah. 가라이 빌미 on a side.
салып мен отырдың қарадың сен артыңа көзіңді алмай қарадың әттең екен жанарың ұнатқан жүзіңде жастырма деп байқадым баурап мен алдым ба ғашық боп қалдым ба сөзіліп қараған жігіттің тұр алдында айтты сырымды жасырған қолағымда Минттан соң, бұйылғы көктем Ашы мен Қазбектің қарым-қатынасын өзгертті. Биониктің қыздары үнемі көңілді жүреді. Сыры неде? Сондай-ақ, Хит-ТВ арнасында алғаш рет, күллі Қазақстан үшін Ринго су жаңа әннің тұсауын кеседі.